Sithokozile Cedric ebusuku namhlanje. Nokho ke siyabona ukuthi izulu ekelezinye indawo likhona phezulu ngapha ngeGauteng nalapha kumakhelana bethu bobulawayo 60% amathuba wezulu nakezinye indawo kumakhelana boVenuk ngapho likhona izulu ngapho na uvakatshela ngapho uliqale khona ngapha ngeKapa kunalitho namhlanje ebusuku. Asiqale kusasa ukuthi izakujama njani kusese kuhle khulu ngapha ngeKapa akunalitho esigalindela na uqala khona ngapha ngePumalanga yenaga ePitori wehle kabuthaka uthi khona ngapha ngeFree State wehle uqale nakhona ngapha ngaKwaZulu Natal 60% amathuba wezulu. Sihlogomele khulu kwamambala nasivakatshela lezi imfunda kunemjijo eduma kumbi khulu nakhona ngapha boPulukwane. Sihlogomele khulu kwamambala nasivakatshela ngapha siqale khona ngapha uthi linjani ngapha ku-Upington. Siyabona ukuthi nokho ke sikalahli lapha into ezithisako ngombana kungatsha amadlelo imjijo eduma kumbi khulu iragela phambili kusasa. Sihlogomele khulu kwamambala nasivakatshela lezi imfunda. Gauteng uyalibona ke ukuthi nawukhona ngapha ngePitori wehle uthi Johannesburg Spring khona ngapha ngeBruton obukhulu 26 nawungapho Springs 24 nawuvakatshela lesi sifunda. Seqe sithi Limpopo phezulu ngale ngakwadlawulale ngeMusina ngeThoyando ngapho ngeliphalale 24 likhamba liwathela ePhalaborwa ngapho 26 nawuvakatshela ngapho eMpumalanga ngelehobeni emicane sikhukhuza wehle uthi Malahleni Karlina ngapho eSekhuna ngakwaNdebele yoke emkhondo 25 ngapho nina bengatshani ngamenzi yaphuza umlaza ngameva. Ngikhuluma ngapha ngemgungundlovu wehle uthi ngapha ngeThekwini Ladysmith ngapho uLundi Richards Bay ngapho lihle khuluma mbala nawuvakatshela lesi sifunda. Eastern Cape phezulu eMalitswayi 28 wehle uthi Mthatha ngapho sithe Monti sithe Gqeberha ngapho 26 likhamba liwathele Qonce. Asiliqale lapha eWestern Cape siyabona ukuthi nawulapha ngeKapa wehle uthi Worcester ngapha ngeBeaufort West siliqale Riversdale Mossel Bay 20 likhona izulu ngapha siliqale eTlhagwini Kapa ngale ngeKurumane liyatshisa Upington likhona iKimberley ngapha 30 DR 30 ngapho nawuvakatshela lesi sifunda. Free State nawuliqala lapha nge-Free State walibona ukuthi ePorterville Kroonstad nge-Frankfurt Welkom ngapho ngeBethlehem 28 nawuvakatshela lesi isifunda siliqale eTlhagwini Tjingalanga Rustenburg eMahikeng ngapho Ottosdal ngapho Vryburg siyabona ukuthi lihle khulu kumambala. Umntungwa ubungela kukosi uthi iye Zwene Ndebele.